Tub Meej, koj nyob nraum zoov noj twg na, los kuv hais koj. Zoo nkaus txiv hu kuv los tsis yog ne. Txiv, koj puas yog hu kuv na? Yog kuv os, kuv hu koj, koj los ntawm no kuv muaj lus nrog koj tham. Txiv, koj hais kuv dab tsi na? Los zaum no kuv muaj lus nrog koj tham. Ua li mas txiv. Me tub, kuv mob mob txom nyem ntsuav li, hais rau koj, koj tub koj mus qiv txais saib puas tau tej lub nyiaj los coj kuv mus kho. Txiv, wb pluag pluag thiab, wb yuav mus qiv txais nyiaj twg os txiv? Mus txais ntawm uas phau tooj lawv saib lawv puas muaj, lawv puas txais os. Ua li mas txiv, ua li ces kuv muab cov ntawv no cia kuv mus txais saib puas tau ntsis nyiaj coj los kaj ntug tag kuv mam coj koj mus kho txiv. Cas ntuj dub dub es tsis yuav los nag ne. Tsis nkag tau sav ne. Tij laug, koj mus dab tsi na? Kuv mus tom phau tooj, phau tooj puas muaj nyiaj mus qiv ib qho nyiaj coj los mus kaj ntug coj txiv mus kho na. Ntawd ces koj li mus, es kuv mus tshais txiv. Koj saib txiv mus. Koj mus tso los tij laug. Pluag no mus ua tej lawv puas kam qiv txais yus thiab lauj. Tub, koj tuaj muaj dab tsi os? Phauj, kuv tuaj nrog koj tham ntsis lus no. Koj tuaj muaj dab tsi na? Kuv tuaj nrog koj tham ntsis lus no, ob peb lo lus no. Tham ces tham xwb mas. Phauj, yuav mus tsis mam tham. Mus mas. Tsev. Kuv txiv mob mob na, kuv txiv tias kom kuv los nug koj seb koj puas tshuav tej txheeb nyiaj los nrog koj qiv txais me ntsis coj mus kaj ntug coj kuv txiv mus kho tseem kho mob no. Li koj los txais nyiaj no es koj txais hov ntau lawm, kuv pluag pluag, kuv los los kuv twb nrhiav tsis tau nyiaj. Lawv pem vov nplej lawv muaj ib tug twm ces mus qiv txais puas tau ib qho txhab. Ua li os phauj, yog li ces ua koj tsaug, kuv maj ces kuv mus lawm mog. Mus koj lawm. Ua li os. Vov nplej cas kuv noj ne, vov nplej kuv nyob tsev ne. Ntuj twg os? Tsis yog vov nplej os, vov nplej tsis nyob, kuv ces txawm vov nplej tus ntxhais mas. Vov nplej tsis nyob os, los tsev os. Ua li os. Tej Hmoob mas tsis paub cais. Tej ntxhais tsis paub cais kiag. Es koj tuaj muaj dab tsi koj yuav xam cuag koj na? Kuv tuaj saib koj txiv puas nyob tsev, kuv tuaj qiv qhov nyiaj no. Txiv tsis nyob os, yog koj tuaj qiv nyiaj xwb ces koj qiv puas tsawg na? Ntxhais, kuv tuaj mas yog koj tsis nyob mas, no ces koj txiv muaj tau tug twm mas kuv xav tuaj qiv peb ceg nyiaj tej coj kuv txiv mus kho no, hnub puav tej kuv nco tau kuv mam li muab rau koj txiv no. Xav tau 30 xwb ces tseem yog tsawg xwb kuv mam mus muab. Muab kiag. Muab kiag txiv cov nyiaj muag twm xwb, yus siab zoo npaum no na. Tab tom muab kiag 10 caum rau xwb na. Tsis nqa mus kho koj txiv saib puas zoo. Li mas koj txiv los mas koj txiv kuv qias mus Nab Puas mas txhob tuaj. Kav tsij coj mus yoos, yog tias muaj ces mam muab, tsis muaj ces kav liam. Ub, ces me ntxhais no kav siab zoo kawg. Yuav ua cas ib pliag txiv los kuv twb, txiv cov nyiaj txiv muag twm txais rau niag Meej Khaub Hlab pem hauv zos lawm yuav ua cas, cas kuv ib sij hawm kuv tsis muaj nyiaj txais tag li na. Xauj saib cov nyiaj dua twg lawm, coj mus yuav npua. Cas tsis pom lawm no. Tsis pom dab tsi kiag. Ub, me ntxhais, koj nyob es kuv cov nyiaj dua twg no? Khuam no mas xav. Kuv tso hnab no no los. Puas txais lawv tuaj, kuv muab txais rau lawv. Koj muab txais rau lawv mas zaum no mas tuag los. Es lawv tias lawv coj mus kho mob no, kawg los twb tsis muaj ces txais no. Thaum twg koj thiaj mam mus sau tau los lawm? Es thaum twg lawv muaj lawv mam them mas. Yog ces tus koj tsim txiaj muab koj ntiab tawm khiav mus lawm. Koj tsij mus nqa los saib koj nyuam qhuav txais lawm ces tej zaum lawv tsis tau yoos os. Mus nqa los rau kuv maj coj mus yuav npua. Tag kis mam mus mas. Cas yuav phem luaj lawm. Cas tub Meej no mus lawm ntev luaj li tsis paub maj lawm, tsuag tsuag los luag tej twb nyob tsis taus muaj kev nyuaj siab lawm no. Txiv, tej zaum ntshe tij laug qias tsis tau nyiaj thiab ntuj los nag ntshe tseem ntaus lawv tej tsev xwb. Ib pliag seb puas los, kuv tus phab tshuaj no rau koj haus. Txiv, koj tau qhov tshuaj koj haus, kuv mus ntxuav ntim diav tso. Cas txiv mob mob tij laug ntev li. Ntim diav los tsis ntxuav li thiab. Ces ntuj los nag lawm tij laug tsis txawj los li ne. Ces tij laug ntev tsis txawj los li. Tij laug koj los los? Ub, mus kuv los, kuv twb mus qev nram qhov rooj tsis tau no ces kuv twb los mus qev rau nram peb niag txiv ntxawm Ntiaj Pov no, ces kuv twb txais tau me ntsis thiab. Los tij laug, tseem muaj cov neeg siab zoo kam txais nyiaj rau peb ces zoo siab heev li os es kaj ntug wb mam coj txiv mus kho kom txiv zoo. Ces koj mus nrog txiv tham kuv ntxuav tim diav tso. Txais tau nyiaj ces tau coj txiv mus kho ces txiv yuav zoo no. Txiv, koj thaub dej los? Yog thaub dej os. Me tub, koj twb los, ces koj tiv nag qees li los lawm ntev ntev lawm, koj puas txais tau nyiaj los tsis tau na? Os, txiv, kuv mus txav nram phauj tab phauj tsis muaj ces phauj muab tau 200 rau kuv, kuv muab coj los wb ua raj tsheb mus no ces kuv twb los txais rau pem os. Txiv ntxawm Ntiaj tau 30 los. Tsis txhob txhawj, yeej yuav txais tau nyiaj lawm ces coj koj mus kho koj zoo xwb, kuv li li ces kuv mus so mas. Ua li me tub. Txiv, tshuaj npaum ces kuv muab tsaws kom txias mam li laub rau koj haus. Muab tsaws mus. Txiv no mas cas phem luaj lauj, nyuam qhuav txais kiag rau lawv thiaj ntshe lawv tuaj mas coj kho mob, yuav rov mus qab.